Tere jõudu jälle omale kalapaasist, et näitan sellise väikse leiutise, kuidas ma SP200 panin käepärastest vahenditest siuksesse kompaktsesse karpi, et kui ma ei taha panna teda kohe paadi külge või ma tahan näiteks erinevatesse kohtadesse panna seda, siis üks variant on osta SP300, mis on juba kogu on suur komplekt on kõik koos, kus on akud, muud juppid ja vajalikud asjad, et oleks kaasaskantavalt võimalik kasutada, et süsteem on sama iseenesest SP200 ja 300, lihtsalt vahe on selles, et üks on kaasaskantav, teine on mõeldud paadikülge installiks, aga kuna mul SP300 praegu käepärast ei ole, siis ma tegin endale SP200 sellise lahenduse, et mis ma tegin oli see, et SP200 karbi panin kruvide ja poltidega, panin siia väikse plastmaskarbi külge, mis ma sain toidupoest, panin aku, panin üks perpolindiga, panin kinni poltidega, et ta ringi ei hüppaks ja panin juba kaitsme vahele, ühe amprise kaitsme vahele, mis tuleb tasuta kaasa ja nüüd kui ma see siin sisse lüllitan, siis ta hakkabki juba tööle. Et selline lihtne ja käepärane lahendus mulle sobib, kõigile ei pea sobima. Mis ma siis kasutasin? Kasutasin sükseid roostevaba kruve 4x12, poldid M4, nailok plastmas lukuga, et oleks ilusti kinni ja siis väikseid seibe. Näha on siin, puuri siin augud 4mm puuriga üle ja panin selle ilusti siia niimoodi kinni. Miks see veel on hea, on see, et siin ei täpselt nii palju ruumi, et kui ma tahan seda asja kokku pakkida, võtan selle liminapa küljest ära ja ilusti on korras, panen selle kaane peale ja toimib. Et loodan, veel see asja, et kust ma need asjad sain, on akku, ostsin 9 ampertunnise ja mõõtude järgi, nii nagu mulle nikust karpi nagu ma tahtsin ja sain selle omi poest. Omi pood on sõikene tore tänuväärne pood. Et kui on nõutarvis või häidi teid, siis antke aga teada ja ma saan teile seda oma nõu ja kogemust jagada. Aitäh!